Agbalbalag ti City Health Services Office iti Pangta, iti salunat ti polusyon kadag iti waterways kan karyad iti syudad ti Baguio, nang runay ta mapaspasaran ti paragtudo iti malam. Impateng ti opisina liklikan ngayon ti danum kadag iti waterways, uray no ma-filter wenno maipaburek. Iti bat nga agurunong dagiti residente iti danum manipot iti tudo, sandang aramaton dayto iti panagluto ken uminom laeng kadag iti purified drinking water. Imuna na nagbalaag ti City Environment and Parks Management Office iti nangato a polusyon kadag iti karyan gapu ti rugit ti dengwen ng runa ti aso. Do not drink yung polluted water. Do not drink it. You can filter it through cloth, and then you can use it for washing the dishes, and ulitin na lang ng malinis na tubig, and then also watering the plants or cleaning our surroundings. They can use that water. But to drink it, wag naman.